Guðbjörg, þá Ísland enn og aftur mætt á lokamót. Annar leikur í dag, hvernig er tilfinningin að vera hluti af þessu? Þetta er ólýsanleg tilfinning. Þetta er svo geggja gaman og þetta er líka bara svo, þú veist, það er svo, ég fæ alveg gæsahúð bara. Þú veist, þetta er bara svona, þú veist, að vera búin að vera líka að vinna í þessu, fram að þessu, þú veist, vera alltaf að stefna hingað og vera svo komin og sjá allt þetta fólk sem er hérna. Þú veist, þetta er algjört gæsahúð moment, sko. Sigur fyrir íslenskan körfubolta, bæði að liðið náttúrulega sé hérna og ég myndi segja, þú spyr mig, mikill sigur að hversu vel stuðningsmenn fylgja sér á bak við þetta lið. Veistu það, ég ætla að segja þetta sé dálítið einstakt og bara að séu allir mættir hingað, það eru allir merktir, þú veist, við erum hérna, ég fíla mig eins og ég sé bara þú veist, Reykjavík, að við séum bara hérna Íslendingarnir bara eigum stað. Og þetta er svo verðmætt. Ég held að fólk átti sig stundum ekki á því hvað þetta er verðmætt fyrir okkur öll. Þú fráfarandi formaður, væntanlega ljúfsárar tilfinningar að vera svona, þú veist, vera kannski ekki með puttana í öllu eða hvernig letum við gegn það? Já, það var svolítið skrítinn sko, því að maður ég var náttúrulega bæði 2015 og 17 og þá var maður út allt og að reyna, þú veist, að gera þetta og gera hitt en það er rosa skemmtileg tilfinning að fá núna að upplifa þetta sem áhorfandi. Fá að fylgjast bara með og hitta allir. Nú hitti ég mikið mér af öllu fólkinu og finn meiri stemninguna, finnst mér. Þannig að mér finnst þetta bara, það er forréttindi að fá að upplifa þetta líka svona. Bláa hafið í stúkunni í dag, mögulega einhver víkingaklöpp á leiðinni, ertu ekki spennt bara? Ég er svo spennt og ég náttúrulega hef trú sko, ég hef alveg trú á því að við eigum eftir að, ég hafi trú að við myndum vinna tvo leiki, en ég held að við, sko, Haukur Helgi er mættur í hús, þannig að við erum að fara að vinna hana leik. Kæra þakki Guðbjörg, áfram Ísland. Áfram Ísland.